Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadhkiri maulidi sayyidi waladi Adnan. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمد إمام أهل العرفان وعلى آله وصحبه وذرياته وأتباعه إلى يوم الميزان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif dimanapun beliau-beliau berada, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, tutuha-tutuha masyarakat, pemuka-pemuka masyarakat, yang kami banggakan Ketua Ta'mir Masjid beserta seluruh anggota, hadirin hadirat jamaah peringatan Maulidir Rasul yang ulun muliakan, yang ulun banggakan. Mudah-mudahan kita sabarataan selalu dalam curahan rahmatnya Allah, selalu dalam lindungannya Allah. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur alhamdulillah malam hari ini kita ditakdirkan berkumpul di masjid yang mulia ini untuk bersama-sama mengingat kembali sejarah yang paling penting dalam sejarah Islam, yakni maulidnya Sayyidil Wujud wa imami kulli mawjud Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berharap tatkala peringatan maulid diselenggarakan ini, kita berharap apa yang diucapkan oleh Al-Imam Sultanul Arifin Jalaluddin As-Suyuti radhiyallahu an, beliau berkata, ma min baitin, tidak ada daripada satu rumah, au masjidin atau masjid dan sejenisnya, au mahallatin atau tempat biasa seperti sekolahan, madrasah, majlis, pondok ataupun pasar, kantor, quri'a fihi maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam, di situ dibacakan maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, illa melainkan haffatil malaikatu dzalikal baita awil masjida awil mahallata, melainkan malaikat kumpul di rumah atau di masjid atau di tempat yang dibacakan maulid tersebut. Apa malaikat berkumpul? Ini yang kita harap. Wa shallatil malaikatu ala ahli dzalikal makan, malaikat bersolawat kepada yang memiliki itu tempat. Salawat malaikat bimakna al-istighfaru lahum, malaikat memintakan ampun kepada yang memiliki itu tempat. Jadi kalau membaca maulid di rumah, serumahan na ampun rumah dipintakan ampun. Kalau membaca maulid di masjid, siapa nang ampun masjid itu dipintakan ampun. Nah sekarang pertanyaannya, masjidnya ampun siapa? Ampun. Nah nyaman nih kaum maupun kaum. Ampun siapa nang suah umpat manajak nih masjid. Ampun siapa nang suah umpat andil, menggunakan pikirannya, menggunakan tenaganya, menggunakan hartanya. Jadi ini masjid dibacakan orang maulid di sini, maka nang ikut andil tersebut dipintakan ampun oleh malaikat. Wa ammahumullahu ta'ala birrahmati waridwan, dan Allah ta'ala meratakan rahmat dan keridhaannya kepada mereka-mereka yang terkait dengan peringatan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah ini yang kita harap berataan, mudah-mudahan apa yang disambat oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti tadi jadi kenyataan lawan kita berataan. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian rahimakumullah. Berbicara mengenai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak ada habis-habisnya. Seakan-akan lidah ini keluh untuk menceritakan betapa hebatnya Nabi kita Muhammad SAW.
Disebutkan di dalam sebuah syair, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Khuliqta, pian ini diulah oleh Allah Ta'ala, mubarra'an min kulli aibin, terbebas daripada aib, terbebas daripada cacat, kadada sedikit pun celah penciptaannya Rasulullah. Ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u, seakan-akan pian ini wahai Rasulullah, pian ini kayaknya merequest dengan kehendak penciptaan itu. Pahamlah nang Tuhan merequest. Merequest itu bahasa kita mamasan bedahulu. Seakan-akan Rasulullah ini mamasan bedahulu bagaimana penciptaan beliau. Misalnya jaka paribahasa kita nih, ya Allah ulahkan hidung ulun kayak ini, mata ulun kayak ini, telinga ulun kayak ini, awak ulun kayak ini, seakan-akan kayak itu, karena kadada celah sedikit pun pada diri Nabi SAW. Beda lawan kita kita ini banyak kurangnya. Mun Rasulullah alifiyul anfi, hidung beliau mancung seperti huruf alif. Mancung hidung Rasulullah kayak huruf alif, panjang, ada bungkuk di tangahan sedikit, luangnya halus. Itu hidung Rasulullah. Ini belain dalam kita, nyata belain dah. Nabi mancung, kita mancung juga, cuma tak ke dalam. Ini nang camohnya nek. Sanohan juga begitu mancung, luang muat kali kiran segi kita buat. Ini macam-macam lah celahnya, ampun kita nek. Kurang tarus, ini ampun kita. Tapi Rasulullah sedikit pun kadada celah, sempurna baginda Nabi SAW. Sampai wajahnya Rasulullah itu disifati, ada yang bertanya kepada Sayyidina Abu Hurairah, ya Abu Hurairah, akana wajhu Rasulillahi kas-saif, apakah wajah Nabi Muhammad itu seperti pedang yang berkilau? Kejawaban Abu Hurairah, la, kada. Rasulullah tuh kada kayak pedang berkilau, bal ka'anna syamsa tajri fi wajhih. Bahkan wajahnya Nabi Muhammad itu seperti matahari yang ada berjalan di wajahnya beliau, seperti sinarnya matahari. Luar biasa bungasnya Nabi Muhammad SAW. Bungas Nabi Yusuf, bungas lagi Nabi kita. Nabi Yusuf tuh separuh aja kabungasannya pada kabungasan Nabi kita. Kabungasan Nabi kita diunjuki separuh untuk Nabi Yusuf, sehingga Nabi Yusuf itu viral kabungasannya, terkenal kabungasannya Nabi Yusuf. Tapi sayang kabungasan Sidin membawa fitnah. Membawa fitnah gara-gara Nabi Yusuf terlalu bungas nang kayak itu, akhirnya beliau masuk penjara gara-gara dituduh hendak memperkosa Zulaikha. Padahal sebaliknya Zulaikha nang kagatalan, Zulaikha nang ada koma arit. Itu toh dibalik ngarannya orang badahi nyaman nih membalik. Itu ada Zulaikha nang kada koma arit sebujurnya. Ya kan Zulaikha ini kayak apa yo? Rancak melihat Yusuf, pengarannya sakomplek, sawadah satu tempat. Ngarannya jadi budaknya Zulaikha, ditukari oleh Zulaikha, bang. Mau kada mau Zulaikha tiap hari tetamuan Nabi Yusuf. Rupanya kada kok marit Sidin. Tuhok juga marit, ya kada kawa juga lagi. Sampai curhat lawan kakawanan kan, lawan kakawanan nih. Artinya aku nih naksir lawan Yusuf toh. Bah jika kawanan. Kada lipel lalu situ. Apa bahandaki Yusuf? Yusuf tuh pembantumu Zulaiha. Ada mau kau mahandaki nginto. Awak bini pejabat mahandaki pembantu. Ya pai aleha. Mana selera, rendahnya selera ikam. Ya Zulaiha, buhanmu kada suah nihat pang. Aku aja Zulaiha hari-hari tetamu tahu kah? Makanya aku udah kau maarit lagi. Buhanmu nyaman nyambat dah suah melihat pang. Hendak ke buhanmu melihat. Ayo aja buhannya. Esok datangi ke wadahku, nyaman melihat lawan Yusufnya kayak apa orangnya. Esok datangan ibu-ibu pejabat nih, datangan kawanan Zulaiha nih. Kupas je Zulaiha buah, maambil lading lan buah, nah mengupas. Sob, keluar sob. Ini bahasa yang tersirat, bukan tersurat.
Biar cari dalam kitab kedap tahaba seumuran. Sob keluar sob dede bacanya. Itu bahasa yang tersirat namanya. Maksudnya tuh sama aja kayak itu nah. Sob keluar sob. Keluar Nabi Yusuf berjalan. Binian nih sambil mengupas buah. Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahun wa qulna hasya lillahi ma hadza bashara in hadza illa malakun karim. Falamma ra'ainahu, tatkala binian melihat lawan Nabi Yusuf, akbarnahu, mereka menganggap besar, mereka menganggap agung. Mun bahasa kami kayak ini nah, akbarnahu to uyumaai kayak itu nah modelnya to. Bayatak Nabi Yusuf lalu ke ini ke Yusuf orangnya, ya Allah ya Rabbi aja modelnya. Ya Allah aja modelnya kayak itu nah. Haratnya barangnya medai julai kami yangan ke ini misalnya barangnya. Haratnya to kayak itu to. Itu modelnya to, takajut-kajut bini taku babang. Binian nih taku babang melihat Nabi Yusuf. Ngerti lah taku babang? Ha. Ngerti kah kada kah? Taku babang tuh takajut-kajut kawan melihat wah ke ini aja ke barangnya aja. Sampai baya takajutnya tuh apa mengakibatkan waqatta'na aydiyahun, terputus jari mereka sambil mengupas buah, menikmati kebungasan Nabi Yusuf layau kupasan. Tak kupas jariji, habis pagat jariji. Wakulna, mereka berucap hasya lillah, oh masya Allah, ma hada basyara, ini lain manusia. In hada illa malakun karim, malaikat ngene, lain manusia ngene, manusia dada nang kayak ini, malaikat ngene. Uyuma ay aleha ke ini aleh, modelnya kayak itu aleh. Tak Nabi Yusuf hilang, au jesekong, pedihnya aja. Baitehi jariji paget. Nah jajulaiha hapok lior. Kayak itu tuh aku jajulaiha. Kayak apa hari-hari aku nanta tamu. Kau hanya hari ini melihat paget da jariji. Aku nah hari-hari kayak apa? Julaiha bujur kau. Pangkat iya jajulaiha hapok tuh muha. Nah itu kabungasan Nabi Yusuf mendatangkan fitnah. Tapi kabungasan Nabi kita Muhammad SAW tidak ada demikian. Kenapa? Rasulullah laksana matahari ada di wajahnya. Siapa nangkawa maitihi sidin, kada ada nangkawanya. Bila imaitihi Rasulullah satu mat tertunduk, itihi satu mat tertunduk. Siapa nangkawa mencangangi matahari? Kada kawa. Itihi satu mat tertunduk. Aman Rasulullah daripada fitnah. Kabungasannya Rasulullah membawa rahmah, bukan mendatangkan fitnah. Inilah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Belum lagi dari segi yang lain-lainnya, semuanya Rasulullah masya Allah dilebihkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Barataan dilebihkan. Tatkala kita mendengar hal semacam ini, Rasulullah dilebihkan dari segala macam. Wajahnya kayak apa, bungasnya diperumpamakan. Adakah masuk dalam hati kita geretek hati hendak berdapat Rasulullah? Mendengar kisah Nabi hari-hari, Nabi ini kayak ini orangnya. Pertanyaannya dalam hati pian, adakah dalam hati berkeinginan untuk memandang wajah Nabi? Ada apa kada? Hendak kada memandang wajah Nabi? Tapi berat pian. Kada semudah membalik telapak tangan. Rasulullah orang yang suci, kita orang nang rigat kada mungkin tetamu nang suci. Maka untuk mendapatkan kita bisa berjumpa dengan Rasulullah sangat-sangat sulit, sangat susah. Para ulama kita memberikan komentar dengan hal ini. Wahai kaum muslimin, kata para ulama, menjadi tugas kalian tatkala hidup di dunia ini, kalian harus mimpi Nabi Muhammad barang satu kali dalam seumur hidup. Kenapa? Dengan modal mimpi bertemu Nabi Muhammad, kita akan mendapatkan husnul khotimah. Bila pian hendak tahu pian mati husnul khotimah atau kada, modalnya pian bermimpi Rasulullah dulu. Orang non muslim kalau bermimpi bertemuan Nabi pasti pacang masuk Islam. Orang ahli maksiat kalau ia mimpi bertemu Nabi pasti tobat. Orang yang sudah soleh, sudah Islam, sudah tobat, sudah soleh, orangnya baik, mimpi Rasulullah, ciri pacang meninggal husnul khotimah.
Ini tuntutan gesen kita. Jangan mati kecuali sudah mimpi bertemu Nabi Muhammad. Bahkan ada Rasulullah menyebut dalam hadis, man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqadah. Siapa nang kawa melihat aku di dalam guring, maka inya pacang melihat aku di alam nyata. Al-Habib Abdurrahman bin Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bil Faqih, beliau mengomentari hadis ini, maknanya fasayarani fil yaqadah, maksudnya kita akan melihat Nabi di alam nyata tatkala kita mengalami sakaratil maut. Asal suah bermimpi Rasulullah. Lagi hidup nih suah tamimpi Rasulullah, kaina bila pian hendak mati, syaitan puluhan ribu datang ma'aur pian, datang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang puluhan ribu tadi minggir semuanya. Syaitan puluhan ribu hendak ma'aur kita, minggir. Kenapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang. Apa Rasulullah datang? Pasti beliau mentalkinkan kita la ilaha illallah. Ini nang diharap berataan. Mudahan artinya Rasulullah kawa ma'ambili kita waktu kita sakaratil maut. Tapi modalnya rahatan di dunia ini pian harus mimpi Nabi barang satu kali. Harus tanamkan dalam hati pian, minta lawan Allah, beri umur panjang, jangan mati kecuali sudah melihat Rasulullah. Itu tanamkan dalam hati masing-masing. Jangan sampai artinya kita nih peringatan maulid cuma sekedar seremonial belaka. Datang dudukan tontong bulikan, kadada ulihan, parut kanyang wara ulihan. Jangan itu aja, maksudnya tuh ada yang diambil dari peringatan maulid. Kisah Rasulullah tuh dimasukkan ke dalam batin, dirasakan nang kayak apa supaya nyaman hendak batamuan sidin. Kayak itu tuh PR gasan kita berataan, lalakian bibinian jangan mati kecuali sudah mimpi Rasulullah. Mudahan berataan mimpi Rasulullah. Oh Masya Allah, mimpi Rasulullah itu ada kisah ya, luar biasa. Nabi menyebutkan dalam hadis, man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna syaitana la yatamassalu bi. Siapa nang dalam guringnya suah batamuan aku, berarti bujur inya batamuan aku, karena syaitan kadakawa menyerupai itu. Syaitan kadakawa menyerupai, pokoknya bila pian bermimpi Rasulullah itu pasti bujur, karena syaitan kadakawa menyerupai. Ini mimpi bertemu Rasulullah. Beda dengan mimpi-mimpi yang lain. Kalau mimpi-mimpi yang lain itu bisa aja mengaradau, bisa, apalagi mimpi itu diaalurakan, dipapatotakan, bisa. Contohnya mimpi patok tadung, asa cucok pandirnya aja kawa julak jar. Ulun lam tadi mimpi patok tadung, bagus dijulak. Berarti ano yang ada hendak berdatang wan kau. Ahli julak bintu oleh arai ya ulun dengar julak lawas pang hayur. Ngerti lah hayur. Kada payo maksudnya. Lawas kada payo. Alhamdulillah ma ada orang hendak berdatang julak ano je julak kuna betakon yang tadung to imbah matok berdarah lah berarti semua. Kada julak aja. Oh sayangnya je julak jakanya berdarah yang nang berdatang tuh bungas banget orangnya. Hadang julak aja. Mengatakan lo. Asalnya tuh memang kada berdarah imbahnya matok, tapi baya ulun deh hati pusut-pusut seikit mencurat keluar darah julak aja. Iyalah je julak ayo aja kayak itu. Imbahnya matok tuh kamana bukahnya kaholo ka kahilir ka. Kaholo julak aja. Sayang je julak. Jakanya malarut banyu bakahilir tandungnya buka nang berdatang tuh paling kada pakai portuner. Hadang julak hadang aja. Asalnya tandung tuh memang 7 kaholo, coba kada lawas belerut 7 kahilir pulang jar. Tuh mimpi kawan dipatut-patutakan ngarannya. Beda kelasnya dengan mimpi Rasulullah. Ini kada kawa diulah-ulah, kada kawa dikarang-karang, murni pemberian Allah Ta'ala. Dan judulnya dalam mimpi itu pun lain-lain, perorangan lain-lain pian. Banyak cerita-cerita ulama kita yang bermimpi bertemu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contohnya seperti Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Sebelum Abuya mendirikan pondok Darul Lughah wad Da'wah di Raci, Abuya sekitaran tahun 83-an kurang lebih, Abuya mimpi bertemu Rasulullah. Di dalam guring itu Rasulullah mengunjuki Abuya jam tangan.
Rasulullah memberi Abuya Habib Hasan bin Ahmad Baharun jam tangan. Bingung Abuya Habib Hasan, apa makna dari Rasulullah memberi jam tangan? Nah, tiba-tiba kadalawas setelah mimpi itu datanglah Al-Arif Billah Al-Muhaddis As-Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki. Datang Sayyid Muhammad ke Indonesia. Maka Habib Hasan menjadi penerjemahnya Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki. Langsung beliau bertakon, wahai Abuya, ulun mimpi bertemu Rasulullah. Rasulullah memberikan jam tangan kepada ulun. Apa kira-kira tafsir mimpi tersebut? Maka Sayyid Muhammad Al-Maliki menjawab, wahai Hasan, ente nanti akan punya pondok besar. Ente sebentar lagi akan punya pondok besar, tinggal menunggu waktu. Itu maksud Rasulullah memberi jam tangan, tinggal menunggu waktunya. Ente akan punya pondok yang besar. Sekarang kita lihat pada kenyataannya, bagaimana perkembangan pondok pesantren Darul Lughah wad Da'wah di Raci Bangil sana. Sekarang dari jenjang paling bawah sampai ke pasca sarjana, santrinya tidak kurang dari 15.000 orang. Itu berawal dari mimpi Abuya bertemu Nabi Muhammad SAW. Pasti jadi kenyataan, pian. Apa yang diisyaratkan Rasulullah di dalam mimpi itu pasti jadi kenyataan. Nah, itu orang-orang dulu, masya Allah, mimpi bertemu Rasulullah itu seakan-akan jadi kewajiban bagi mereka. Kalau mereka tidak mimpi Rasulullah, berarti mereka jauh dari Rasulullah. Bahkan ada seorang ulama di Hadramaut. Ulama ini setiap malam mimpi bertemu Nabi. Tiba-tiba sampai beberapa malam ia tidak mimpi Rasulullah lagi. Ada apa aku nih? Kenapa aku nih maka kada mimpi Nabi lagi? Ternyata ia ingat-ingat ada dosa apa dan digawinya. Ternyata cuma sebuting dosanya. Kesalahannya cuma sebuting memuruk baju tadahulu masang tangan kiwa pada tangan kanan. Itu aja menghalangi untuk mimpi Rasulullah. Apalagi kayak kita nih rancak bener kiwa tadahulu. Makanya ada mau terdapat Nabi masuk ke jamban betis kanan berdahulu keluar betis kiwa, masuk ke masjid betis kiwa berdahulu keluar betis kanan. Ini nyanyok jurang ngarannya. Nah, ini makanya menyalahi sunnah Nabi terus kita nih, makanya banyak kada mau tetamu. Ibarat api itu min plusnya nih lain jalur, kada mau benyala. Nah, kayak sound system nih kan, mun salah cucok kada mau bersuara. Ada mau bersuaranya, mon bujuran ada aluran apinya benyelenya, ada nang ngalih-ngalih kada. Nah, kayak itu tuh. Makanya pasang dalam hati, ya Allah, mudahan aku tak mimpi Rasulullah. Nah, kayak itu pasang dalam hati baik-baik. Insya Allah suatu hari pacang kawah aja bertemuan kita, asal ada niat yang baik. Bujuran bila tak mimpi Rasulullah, di dalam mimpi itu mimpinya syaitan kada kawama ma'aur, syaitan kada kawah hendak menyerupainya. Murni mimpi itu memang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagi pian ta mimpi kayak ini nah. Contohnya kayak ini. Ketika pian mimpi Rasulullah, pian itu diirit oleh seseorang. Misalnya pian ada guru atau habib nang mairit pian. Digandeng tangan pian, diirit berjalan. Fulan bin fulan. Tuh Rasulullah teh. Nah, tuh Rasulullah duduk tuh. Nah, yuk kita berjalan ke situ yuk. Tuh Rasulullah. Si guru nih mairit kita dalam mimpi. Ini kata ulama bukan guru sembarangan. Guru tuh banyak, termasuk guru bak, guru juga. Guru tuh banyak. Syekhut talaqi, guru berhadapan. Nah, membacakan kitab-kitab, menjelaskan pelajaran macam-macam. Syekhut talaqi. Tapi apakah Syekhut Talaqi bisa membawa kita menembus alam menuju Rasulullah? Belum tentu. Belum tentu. Syekhut Tarbiyah, ada guru yang membimbing, teorinya diajarkan, prakteknya diirit untuk anak murid. Ada Syekhul Fatah atau Syekhul Futuh, guru yang membukakan hijab sampai kita bisa menikmati keindahan Allah. Sebelum menikmati keindahan Allah, kita menikmati bagaimana bertemu dengan Rasulullah. Sawat guru ni mairit, berarti guru ni kada orang incaan, orang bujuran biang. Nah, guru ni mairit. Nah, itu kasusnya seperti itu. Bila pian tamimpi Rasulullah,
guru nang macam itu pian pingkuti sampai mati, jangan dilepas lagi, karena ini orang hebat. Mairit pian bertemu Rasulullah. Kadang-kadang Syekhul Futuh itu kita kada kenal orangnya, batamuan kada suah, bapinanduan kada suah, bekenalan kada suah, tapi tiba-tiba datang dalam mimpi mairit kita bertemu Rasulullah. Ini Syekhul Futuh. Cari orangnya, bila pian tatamu ragap pisit-pisit sampai meninggal dunia. Karena ini insya Allah ini orang yang akan memberikan syafaat jua lawan sampean. Kayak itu mun kebetulan kasusnya macam itu. Jadi pian cari ija guru nang kayak itu tuh, mun nya ada nang kau mairit, siapakah misalnya mairit pian cari orangnya, tangkap lagi sidin. Tangkap dong, buka lagi sidin di burgolnya. Salah pulang memahami ngaratnya. Nah kayak itu tuh orang bertemu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ulama-ulama dulu tuh cita-citanya nih selalu dan selalu ingin bertemu Rasulullah. Almarhum Habib Mundir bin Fuad Al-Musawa itu tatkala menuntut ilmu di Terim, di tempatnya Habib Omar di Darul Mustafa, Habib Mundir mimpi bertemu Rasulullah selama menuntut ilmu tidak kurang dari 80 kali. Ketika nuntut ilmu 80 kali mimpi Rasulullah. Sampai tatkala sesudah beliau buka majlis pun Rasulullah selalu datang dalam mimpinya beliau. Sampai Habibana Mundir dikatakan, Mundir, kamu akan wafat pada usia 40 tahun. Itu sudah dipadahkan Rasulullah. Nyamannya orang kayak itu. Kita hendak juga kayak itu, tapi kada kawa. Ini nangalehnya nih banyak dosa. Ini pangalehnya. Anda boleh begemeten, apa lagi? Nah kayak itu begematan kita memberasihi diri kita supaya mau tetamu Rasulullah. Nah bila pian tamimpi Rasulullah, pian jangan kesahakan lawan orang, karena kesah ini bisa menimbulkan fitnah. Kecuali ada waktu-waktu tertentu pian harus mengesahkan, hanya kesahakan. Ini bebaya tamimpi Nabi duduk di warung mengguguduh bekesah Nabi. Aku malam tadi buahnya eta mimpi Nabi kada kisah aja ini. Ungah bener baju di bahu. Bandak baju kada siapa malah jari nang itu. Jangan disembunyikan aja, nikmati saurangan aja, kecuali waktu-waktu tertentu hanya dikeluarkan. Kayak itu orang. Amun dasar pian bermimpi Nabi, pian mengesahkan nang sabujurannya aja, jangan ditambah-tambahi. Karena bila pian bermimpi Rasulullah, pian tambahi kisah-kisahnya, itu berarti pian mengaradau mendustakan atas nama Nabi. Bahaya pian, man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, kata Nabi. Siapa nang berdusta atas namaku, siap-siap duduk dalam neraka. Misalnya pian bermimpi Nabi, pian tambahi kisahnya. Nah itu judulnya berdusta atas nama Rasulullah. Hati-hati pian. Kita membaca hadis tuh kan, hadis tuh kadang-kadang ada hadis palsu. Amun hadis palsu jangan dipadahkan qala Rasulullah, jangan. Rasulullah kan ada berucap, kita mempadahkan hadis berarti berdusta atas nama Rasulullah. Nah, bila bakesah nang kayak itu tuh nang bujurannya aja, nang mana nampian terjadi lon pian itu nampian kesahkan, jangan ditatambahi. Hadirin sekalian rahimakumullah. Bermimpi bertemu Rasulullah memang harapan kita berataan. Tapi ingat kata Nabi, ada 3 golongan yang tidak akan pernah bisa melihat aku. Ini catat baik-baik. Bila tak masuk nang 3 ini pian, kada pacang kawa melihat Rasulullah. Nabi menyebutkan la yara wajhi salasatu anfus. Tidak akan pernah bisa melihat akan wajahku oleh 3 golongan berikut ini. 3 golongan ini kada pacang melihat Rasulullah. Di dunia kada melihat, di akhirat pun picak matanya. Kada melihat lawan Rasulullah. Kadanya nyamanan orang picak pian. Nyaman lah picak hidup. Kada nyaman. Orang kawa melihat kuning, hijau, habang, mau orang normal. Tapi mau picak kawa lah melihat kita. Hirang sealaman. Kan kada nyamanan orang picak. Ingatlah pian film Roma Irama nang picak dah. Ya para Roma Irama bahar berjalan nah tongkat yang di tangan Roma Irama menjadi teman abadi, begitu derita nasib orang buta,
Hidup di dunia di dalam gulita. Nyaman lah picak. Ada yang nyamanan picak. Film Cinta Segitiga Rhoma Irama picak tak. Imbah konser lo menggitar pas paget tali gitar kada mata picak langsung. Ingatlah nantoha-toha film Cinta Segitiga, judulnya Cinta Segitiga, pemerannya Rhoma Irama, Rika Rahim, Insinyur Dendi. Pemerannya bertiga. Insinyur Dendi itu kakaknya Rhoma Irama. Ketika Rhoma Irama berpacaran lawan Rika Rahim, tanpa sadar Rhoma Irama Insinyur Dendi sebagai kakak menghendaki pacaran seorang. Kebetulan Rhoma Irama matanya picak, maka kada melihatlah kayak apa bininya kakak seorang. Kawin Insinyur Dendi lawan Rika Rahim, Rhoma Irama kada kau melihat nang mana kakak ipar seorang. Ujar Insinyur Dendi, Rhoma Irama ini kami bawa ke Jogja karena di sana ada dokter ahli, biar Rhoma Irama nanti dipelihara oleh kakak iparnya. Akhirnya dibawa ke Jogja. Tatkala Rhoma Irama macam mana ke Rhoma Irama aduh diharago pian oleh Rika Rahim Rhoma Irama nih. Rika Rahim tuh bayangkan maharago Rhoma Irama mulai awal sampai akhir kada tapi hendak bepandir. Napa mun suara seorang pinandu Rhoma Irama denger. Pas bersuara juga Rhoma aja bersuara. Kakak aja. Suaramu mengingatkanku pada seseorang, Rhoma Irama. Iya Rhoma aja. Maukah kakak menuliskan suratku untuknya? Iya Rhoma. Iya terus Rika Rahim. Tulisakan surat. Singkat cerita, Rhoma Irama ini sambil curiga, jangan-jangan kakak iparku ini pacaranku. Curiga, ada kecurigaan. Cuma ngaran mata picak ya Pak. Ada melihat Babaya sudah dioperasi dokternya ada. Rika Rahim kedua ini diam di muka, belakang berdiam. Insinyur Dendi di muka berdiam. Habis dikumpulkan kuitan juga. Baya berbuka parban mata beroperasi ini. Buncalak Rhoma Irama. Apakah kamu bisa melihat ya dokter? Iya dokter, aku melihat lagi dokter. Kakak Insinyur Dendi, kakakku. Melihat. Mana kakak iparku yang selama ini memeliharaku, Rhoma Irama. Itu ada di belakang, mengoleh ke belakang. Rika, Rhoma Irama. Rika aja. Napa dari Rika Rahim buka langsung. Ada tahu Rika, supan Rika. Ini pacaran seorang nih, napa? Buka Rika Rahim, buka ke jalan raya, motor kol datang. Diranjah oleh motor kol, mati Rika Rahimnya. Rika Rahim mati, Rhoma Irama memangku. Inilah Rhoma Irama akhir pertemuan membawa kematian. Sawer. Itu film Cinta Segitiga pian. Kabut hitam membayangi mereka ya lagunya. Hafal kita bila hendak debat Rhoma Irama ulun melawaninya hina. Ulun bahari pengoleksi film Rhoma Irama. Mulai nang Rhoma Irama tuh berkelana 1, 2 dan 3 bisi kasetnya. Gitar tua bisi juga. Itu Insinyur Dana musuhnya ngentok. Melodi Cinta bisi juga. Tuh Herman lawan Bonang musuhnya kedua. Rika Rahim juga biniannya. Sampai Rhoma Irama beranak Badai di Awal Bahagia judulnya. Anaknya diculik oleh Bonang lawan Herman. Oh ada gegempang kan. Kawar Rhoma Irama mamati beritaan. Ayo jaga suara. Itu anu bahari. Siapa ngarannya ngento nang. Itu lagunya nang bulan. Itu film jaga suara ngento. Ada Rhoma Irama nang suara rubut dia juga. Itu film Menggapai Matahari 2. Musuhnya Ikang Fauji. Oh itu Rhoma Irama suara rubut. Oh, alhamdulillah ampe kawa bersuara normal. Biniannya tak gugur ke jurang. Ngaran biniannya Kartika waktu itu. Baya biniannya gugur Kartika. Ampe suara langsung. Demikian sekilas info menakib Rhoma Irama. Ya tamulai layau tadi jadi layau sakale. Ya dasar gitu orang bicara mbah tuh kada ada beteks bang. Salamun, salayau buntung. Nah picak nyaman lah picak. Kadanya nyamanan picak pian.
Jadi nang 3 golongan nih ya Rasulullah, nah di dunia kada melihat lawan Nabi, di akhirat pun kada melihat lawan Nabi. Siapa nang 3 nih? Disebut Nabi yang pertama al-aqu liwalideh. Yang pertama yang tidak bisa melihat Rasulullah, orang yang durhaka kepada ibu dan ayahnya, durhaka kepada mama dan abah. Bila kita masih ada masalah lawan kuitan, jangan harap hendak tatamu Rasulullah. Jangan mimpi pian pacang bamimpi berdapat Nabi. Jangan harap, karena pian masih ada tapahwal lawan kuitan. Ridho mama abah kita segala-galanya. Istilah para ulama, mama dan abah kita adalah wakilnya Tuhan di muka bumi. Wakilnya Tuhan di muka bumi itu mama abah kita. Kalau mama abah kita ridho, Allah pasti ridho. Ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridho Allah terletak pada ridho mama abah, murka Allah terletak pada murka mama abah. Tatkala kita bisa mengambil hati kuitan, di situ berarti kita mendapat ridhonya Allah. Ad-Doktor Al-Habib Segab bin Hasan bin Hamad Baharun, beliau mengatakan ada dua kunci kebahagiaan di dunia sampai ke akhirat. Kalau kalian dapatkan ini, kata beliau, kalian pasti bahagia. 1, kalian dapat ridho orang tua. 2, kalian dapat ridho guru. Dapat ridho orang tua, dapat ridho guru, dapat ridho kuitan, dapat ridho paguruan. Jamin bahagia dunia sampai akhirat. Itu kata beliau. Ini memang Allah Ta'ala meletakkan keridhoannya pada ridho orang tua. Tugas kita jadi anak mengambil hati kuitan, supaya kuitan sanang lawan kita. Tidak ada sejarahnya, bacaannya orang sukses yang berani dengan orang tua. Kadada. Semuanya orang sukses itu kuncinya mama dan abahnya. Pedagang sukses, mama abahnya berdahulu di baktiinya. Orang-orang yang pejabatannya tinggi, amanahnya Masya Allah, luar biasa baiknya mengabdi kepada masyarakat, mereka sukses lantaran berkah kedua orang tuanya. Seseorang jadi ulama, seseorang menjadi orang yang dihargai, dimuliakan di tengah orang lain, itu berkat kedua orang tuanya. Kita ini kada ada kisah, nak ada kisah mama abah kita. Maka tatkala mama abah kita misalnya perlu bantuan dengan kita, lakas kita membantu. Bila mama abah kita hendak duit, kita bari, jangan dihutangi. Kuitan dihutangi, nama aja mau hutangi mah aja. Umma dihutangi, seorang keluar di mana? Pohon binjai kagak keluar bahare. Jangan di pohon binjai marah, hendak mau hutangi kuitan. Kuitan nama lahirkan, kuitan nama ulah saurang, timbul dihutangi. Saurang sugih lantaran berkat sidin. Ayo bayangkan pian. Semuaan awak kita nih ada saham mama abah kita. Kita bagawi amal ibadat, mama abah kita dapat pahala juga. Al-waladu juz'un minal walid. Anak itu sebahagian daripada kuitannya. Bila anak nih sembahyang, pahala sembahyang anaknya dapat, mama abahnya dapat juga. Ini al-waladu juz'un minal walid. Kita nih bahagian daripada mama abah kita. Maka kewajiban kita sebagai anak bakti lawan sidin. Selama sidin masih hidup, berbaktilah kepada beliau. 100 wali kutub doanya baru bisa menandingi 1 orang kuitan kita. Mama atau abah kita mendoakan kita, 100 wali kutub baru bisa menyamai 1 orang kuitan kita. Ayo kemana pian cari 100 wali kutub? Kemana pian cari? Di Kalsel wali kutub cuma 2, Datuk Kalampayan dengan abah guru sekumpul yang disepakati. Sisanya ke bawah daripada itu yang dapat kutub, sisanya ke bawah pangkatnya pada kutub. Kada kutub maksudnya nah ada ini mungkinnya kutub-kutupan wara ada dapat para wali kutub. Nah ayo kemana cari 100 wali kutub? Tapi ada di rumah kita 1 orang kuitan kita mendoakan melebihi daripada makbulnya doa 100 wali kutub. Makanya Jarbang Haji Roma Irama, tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu jua. Hai manusia,
nya ada taruh lagunya bila tamu mulai beresuk Rumah Irama ada taruh keluar. Bagus saja bang lagu Rumah Irama tuh daripada lagu-lagu yang lain, nyanyok juga. Lagu-lagu TikTok tuh ada langkarwannya lah, nang joget sorong sintaknya Makarena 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 Makarena. Apa Makarin disambat? Apa artinya Makarin? Tidak ada artinya Makarin tuh. Apalagi nang tadahulu pada Makarin, ungol lagi lagunya. Papele pele papele pele pele. Apanya kakanakan papele pele papele pop mau disambat lipap. Apa lipap? Kada mengerti jualan tapi payo ha. Papele pele papele pele ya. Lucu juga, aneh lagunya. Angka 7 payo ha TikTok unik juga. Sampai ulun aja buat buahnya ke TikTok nih nancamohnya juga. Ulun berbahasa kalua buatnya dalam TikTok. Ulun bangga aja jadi orang kalua biar disambati orang panjang hintalo kada apa-apa aja ulah buatnya TikTok. Atan bepala aja ulun non sia wayah ini. Cuma bagus saja Pak artinya menuruti nang baik. Jika menuruti nang kada baik ya kada bagus saya. Nang tadi itu bagus nah nang lipop gitu ada baik. Baik lagu Haji Rumah Irama nyata sudah nasihat isinya. Keramat na ampuh di dunia mama kita, abah kita. Maka bebakti lawan mama abah kita, kewajiban lawan kita berataan. Buah daripada kita bebakti lawan kuitan, satu kita bisa berdapat Rasulullah. Dua, apabila kita bakti lawan kuitan, anak kita pacang bakti juga lawan kita. Birru abaakum tabarrukum abnaukum. Berbaktilah kalian kepada orang tua kalian, niscaya anak kalian akan berbakti kepada kalian. Mafhum mukhalafahnya, pahaman babalikannya mustahil pian pacang dapat anak nang berbakti lawan pian kalau pian masih wani lawan kuitan pian. Contoh, pian wani menampar abah misal, tapao tamparnya abahnya karena kajurang luput kajurang karena aja arai bener nyambet karena imbah inya menampar kadada minta ampun lawan abahnya. Ingatakan bila inya baanak kaina inya pacang ditampar anaknya juga. Kaina pulang anaknya nih kada minta rela ditampar pulang oleh anaknya betamparan aja sampai hari kiamat. Ada bambihan tak? Anak, cucu, buyut, intah, cicit, cuit, gamit betamparan sampai hari kiamat betamparan. Itu tuh bila kada bertobat. Nah makanya hati-hati benar lawan kuitan itu dosanya diangsuli Tuhan di dunia ini juga. Bila suah meninjak kuitan ingat pacang ditinjak anak seorang juga kena. Bahari ulun ingat waktu belajar di Martapura guru menulisakan di papan tulis cerita orang Bani Israel. Bani Israel ini baisi kuitan lumpuh, tahu pian lumpuh lah. Bahasa orang sugihnya tuh stroke, tuh bahasa orang sugih. Bahasa nang miskin lumpuh. Nyata lain saya ikat sambetannya. Bila lumpuh tuh orang kada berduit, bila stroke orang berduit. Ujar aja pang juga ah. Bisi kuitan lumpuh, kada kawan apa-apa pian. Lalu inya kawin. Pas inya kawin, ujar nyambini baya masuk ke rumah nihat ada kuitan lumpuh. Pian pilih antara dua. Hendak ulun kah nang keluar pada rumah nih atau abah pian nang dikeluarkan pada rumah? Ini binian nang salahah ngarannya. Kada salehah, kada salahah. Binian nang membawa laki ke neraka ya nang kayak ini nek. Pian pilih abah pian atau ulun? Laki ini hendak milih abah babini kada ada. Milih bini kuitan tak sia-sia. Singkat cerita ambil keputusan pilih bini daripada kuitan. Milih bini daripada kuitan. Maka abahnya dihambinnya di belakang, dibawanya tulak ke hutan. Sampai di tengah hutan, abahnya diandaknya di padang hutan. Mbah diandaknya jar abahnya, nak jangan tinggalkan abah, karena abah dimakan harimau. Biar jarnya abah di sini. Yang penting ulun kawa berbulan madu dengan bini ulun. Akhirnya menangis abahnya, ngarannya awak lumpuh karena kau bergerak. Ditinggalkannya. Singkat cerita imbah anaknya meninggalkan, tiba-tiba harimau buas datang. Abahnya pun mati
diterkam dimakan oleh harimau. Setelah inya berbulan madu, ada berkeinginan hendak menjanguk abahnya. Tulak inya ke hutan. Di mana inya bekas maandak abahnya di hutan itu. Ketika inya sampai, melihat nang tertinggal cuma tulang-tulang abahnya. Berarti abahnya sudah sahih dimakan oleh harimau. Bulik inya. Hari demi hari berjalan. Tiba-tiba inya baanak lalakian jua. Imbah kawin kan baanak lalakian. Tatkala anaknya ini ganal, nah lihat, ini pembalasan dari Allah Ta'ala. Anaknya ganal, anaknya kawin, inya pun mati bini dan kena penyakit lumpuh, sama seperti arwah abahnya, karena lumpuh juga. Ketika anaknya kawin, anaknya membawa bini ke rumahnya, bininya pun sama, jijik melihat bisi mintuha lumpuh. Ujarnya bini, pian bila hendak lawan ulun, keluarkan abah pian pada rumah ini. Mau menurut lawan bini, dihambinnya abahnya juga. Di tengah-tengah perjalanan itu, abahnya berbincang-bincang dengan anaknya. Nak, ketahuilah nak, pekerjaan yang saat ini engkau lakukan kepada abah, ini merupakan hukum karma abah suah katolahan lawan kai ikam bahari. Oh kayak apa jenya anak? Kai ikam bahari ya kayak ini juga lumpuh kayak abah nih. Abah antar ke hutan nak sampai kai ikam mati dimakan harimau. Hari ini abah mengalami hukum karma yang berlaku untuk abah. Ikam maatar abah ke hutan juga. Tapi tasarah ikam nak mun ikam purun lawan abah, mun ikam purun abah mati dimakan harimau, atar aja abah ke hutan. Dasar di atarnya hukum karma ini berjalan, terus berjalan, kecuali bisa tamandak kalau anak ini bertaubat. Kalau bertobat hanya kawa tamandak. Dari cerita ini maksud ulun, jangan sampai kita ini ada terlibat kasus dengan kuitan. Kalaupun ada masalah dengan orang tua, segera selesaikan, minta ridho, minta halal lawan kuitan kita, karena ini merupakan kunci kesuksesan kita dunia sampai akhirat. Nah, orang nang wani lawan kuitan, jangan harap bisa melihat wajahnya Nabi Muhammad SAW. Mudahan kita dijadikan anak yang bakti kepada orang tua kita. Hadirin sekalian, yang kedua Rasulullah menyebut orang yang tidak bisa melihat beliau di dunia maupun di akhirat, wattariku li sunnati, orang yang meninggalkan bagi sunnahku. Sunnah Nabi banyak, kita gawe bagamatan, jangan ditinggal terus, digawe bagamatan sunnah Nabi itu, mulai nang ringan sampai nang barat-barat tuh bagamatan menurutinya. Nang kawa dituruti itu dipintangan basyariyah, dipintangan kemanusiaannya. Pian kada kawa menuruti Rasulullah dipintangan khususiyah, kada kawa. Contohnya Nabi babini 9, pian dah boleh nuruti, jatah pian cuma sampai 4. Fankihu ma tabalakum minan nisa'i matna wa thulatha wa ruba'. Jatah pian cuma 2, 3 atau 4, kada boleh lebih. Kada boleh lebih daripada 4. Tapi Rasulullah bisa lebih, khususon gesan Nabi. Kita kada boleh. Ini mentang-mentang nuruti Nabi, habis dituruti berataan. Nabi babini 9, ini 11 babini. Ini camoh ngaran yang ini. Nah, nang dituruti itu yang basyariyahnya aja. Apa contohnya? Contohnya banyak contohnya nih. Contoh sunnah Nabi misalnya tatkala kita hendak sembahyang aja, nah ini kan hari-hari kita nih sembahyang, sebelum sholat kita disunnatkan untuk memakai siwak. Raq'atani bisiwakin khairun min 70 raq'atan bila siwak. 2 rakaat sembahyang nang basiwak lebih afdol, lebih harat daripada sembahyang 70 rakaat kada basiwak. Nukar kayu siwak pian, jangan kada basiwak. Nah, siwak nukar kayu siwak 5.000 harganya kayu siwak nih. Siwak ini panjang, nangka ini nih nyaman memingkuti kayak Nabi. Nabi itu kan memingkuti
anu kalingke di bawah siwak, jari manis di atas siwak, jari tengah di atas siwak, telunjuk di atas siwak, ibu jari di bawah siwak di bagian depan. Jadi posisi tangan mengikuti kayak ini bersiwak. Putar ke kanan bagian atas, turunkan ke kanan bagian bawah, naikkan ke bagian kiri, turunkan ke bagian bawah kiri. Jadi kayak angkat 8. Nah, kayak itu. Bersiwak kayak angkat 8. Sunnah. Ini kada siwak nang kayak ini tak 3. Jaret di tasbih, anda di paimaman 5 tahun udah berganti. Saikong masuk ke paimaman gusul, saikong masuk gusul, banyak bener berkahnya gila. Siapa malah jari nang kayak itu? Siwak tuh betul orang ada 3 hari buang, ada na seminggu buang, jar Habib Muntir paling lawas sebulan buang. Ada orang bertahun-tahun, siwak 5 tahun kada berganti, nah kisah. Nah siwak, nukar siwak lah. Nukar siwak, ini payo isok nama jual siwak nek. Ini bila untung bagi 2 wan ulun nek. Kada bagayaan. Tapi bujuran jar. ada bagayaan jar. Siwak nukar kayak siwak pian. Sembahyang bersiwak. Ini sunnah Rasulullah. Bahkan Nabi itu tatkala hendak meninggal dunia, Nabi melihat siwak. Sayyidah Aisyah paham, diambilkan sidin siwak, dimamahkan sidin. Disiwakkan kepada Rasulullah sampai hendak meninggal dunia beliau bersiwak. Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri beliau mengatakan siwak ini merupakan salah satu alat yang bisa memudahkan keluarnya roh bagi seseorang yang akan meninggal dunia. Dipian bila melihat orang sakarat itu disiwak, muntoknya disiwak supaya inya cepat mati. Niatnya kajengan kayak itu. Ini menyiwak mudahan kau lakas mati muar banget aku melihat mau disiwak. Ada mau wah. Betulan tuh supaya nyaman keluarnya roh kada nyuruh cepat mati membunuh orang ngaran yang itu. Nah siwak sunnah kayak itu. Rasulullah kemana-mana bawa siwak bian. Rasulullah kemana-mana beliau pakai minyak harum sunnah berminyak harum. Hendak sembahyang pun sunnah berminyak harum. Hendak kemana-mana berminyak harum. Hendak bermaulid ini berminyak harum loh. Imam Ma'ruf Al-Karhi menyuruh itu wala bisa jadidan, makai baju hanyar, wata bakhara, makai dupa, wata attara, makai minyak harum. Disuruh bermodal nukar minyak harum. Ini nukar minyak harum saben malam sarwan cap gawil. Cap gawil tuh lain-lain baunya. Malam ini malaikat subuh, malam besok malaikat zuhur pulang baunya. Cap gawil kada bermodal, orang bermodal nukar minyak harum nah. Ini hendak habis nah. Mendaran jual minyak harum sini. Hendak habis dah. Ulun makai kubah hijau. Makanya hijau nah. Ini dada orang jualan sini nah. Dada. Di sini dada di warung banyak Ada paham lalu. Orang mahal biu. Tegang dan dengar apa-apa pengguru aja kada ada aja. Ada di sini jurang kada ada, di warung ada. Kada mengartinya orang mahal biu. Ano jurang mahal biu. Wadah kami itu guru aja, itik 2 ikong sama liar. Hah? Aja dengar seikong. Larangnya aja itik nang apa aja. Inja kada paham. Jurang itik 2 ikong sama liar, sama pada liar ditangkap. Pendengarannya sambil liar. Nganga itik nang apa aja. Hati-hati pandir orang halebio. Entah maaf halebio lah. Entah maaf. Santai aja kita, jangan pati bahualanan. Halebio kan kalau bedang sanak aja. Bedang sanak sama pada rame. Halebio nawakan kalua nawakan halebio. Sama pada bata tawaan. Rame judulnya daripada bata tangisan kada rame. Nah, minyak harum. Rasulullah tuh padahal awak sidin bau harum, tapi Nabi tetap berminyak harum. Nabi mencontohkan lawan umat pian. Coba kan dalam qasidah Qamarun toh. Wa kafful mustafa kal wardinadi. Tangan, telapak tangan kafful mustafa, telapak tangannya Rasulullah kal wardinadi seperti bau kambang. Wa itruha yabqa idza massat ayadi. Itruha yabqa, baunya barikit
Idza massat ayadi, apabila bajapai lawan tangan orang lain. Siapapun nang basalaman lawan Rasulullah, pasti tangan nang basalaman ni bau harum. Itu Rasulullah. Nabi ketujuh menjapai kakanakan di kepala. Biasa ada kakanakan bermain-main para Rasulullah dijapai Nabi tunggal ikungan di kepala. Itu bila kakanakan dibulik ke rumah, itu umatnya langsung tahu, ini pasti datang di wadah Rasulullah. Di mana mama tahu mak, kepala ikan bau harum. Ada harum ciri khas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Harum awak Rasulullah, tapi Nabi tetap mencontohkan pakai minyak harum. Ini sunnah Nabi digawe hendak sembahyang nang ini. Nabi kemana-mana sidin becalak mata. Sunnah becalak mata. Padahal mata Nabi itu galak sudah, tapi Nabi tetap bercelak mata. Sunnah kita menuruti bercelak mata. Nabi kemana-mana membawa caramin, kemana-mana membawa surui, sisir. Sunnat juga kita kayak itu. Mun berembut begundul apa nanti surui. Nabi ini kan berembut judulnya sidin, maka sidin bawa surui. Ingatlah nang tuha-tuha bahari nang era buhan pian dompet di kantong mbak anda di belakang suroi sebuting batajak. Ingatlah. Nah tuh era-era orang bahari itu. Pokoknya bila dompet di belakang ada suroi batajak di higa. Umbe ya wanturon di sepeda motor pacul hilim, wah langsung. Itu zaman itu jambulnya cuma dua. Bila kada berbalik ke belakang berabah kayak jambul Jokowi. Itu aja bahari. Bah licin jambul orang bahari, minyaknya kada minyak lalaan. Pokoknya bila karena sinar matahari minglau. Ngerti lah minglau. Bahasa binian wah ini glowing. Nah, itu minglau. Karena sinar matahari benyele. La ilaha illallah. Itu bahari sawat juga sekolah pakai minyak lalaan bahari. Arwah nini bang tujuh banget malala. Imbah datang bobuhan gis bewek, bobuhan nang bris, macam-macam kada tak pakai lagi minyak lalaan. Kada tak pakai lagi. Cuma orang tua tetap pakai tujuh minyak lalaan. Amun kakanak wah ini ditahu minyak lalaan. Kakanak bahari jangan tahu. Kakanak wah ini tahu lagi. Nah ini Rasulullah banyak sunnah Nabi. Contohnya Nabi hendak sembahyang bagamis. Salah satu pakaian Rasulullah yang disukai Nabi itu gamis. Kita pakai gamis, berpahala kada? Berpahala. Pahala benar pian. Nang bebalah ni pun bagian daripada contoh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ini sama nih bulan-bulan panitia alam ini bajuna. Bertulisan pengajian al-muhajirin tulisannya. Ini kita betah apa huruf lagi nih. Pokoknya sama malam ini, artinya guru dan tim sukses semuanya sama pakaiannya. Mudahan berberkah na memberi, mudahan na memberi panjang umur, sehat walafiat, kabul segala hajat sidin. Amin. Mun kawa tambahi lagi. Lajau udah muntong. Begian ya, begian no. Kadang-kadang jangan dianggap. Banyak sunnah Nabi, contohnya Nabi memakai tapih, yattazir ala wasatih. Nabi itu betapih di tangahan, di pinggang. Betapih ini sunnah Nabi. Belajar betapih. Jangan kada belajar. Mun kada belajar betapih itu ya bungkalannya dua buting penggelengan bulunannya. Nya kada belajar betapih, maka tarawih pulang. Imamnya laju. Sakali salam bulun ke atas. Sakali salam bulun ke atas. Sakali salam bulun sampai 20 rakaat hingga lintuhut tapih jadinya. Apa kada belajar betapih? Orang belajar betapih itu. Nah, belajar, betapih belajar. Banyak sunnah Rasulullah banyak benar pian. Tapi di antara sunnah Nabi nang nyaman benar kita menggawi 24 jam pahalanya non stop. Apa kira-kira? Apa kira-kira pahala sunnah Nabi yang 24 jam non stop pahalanya lawan kita? Biar kita guring, biar rahatan di WC tetap jalan pahalanya. Apa ya? Janggut. Janggut sunnah Nabi kada? Sunnah Nabi. Nabi berjanggut kada? Berjanggut. Rasulullah itu berjanggut. Kita menuruti berjanggut berpahala kada? Berpahala. Janggut ini bisa lah pacol. Adalah janggut berpaculan. Kada ada. Ini 24 jam non stop barikit biar kita guring jalan aja pahalanya.
Nah, mau hendak dapat pahala 24 jam menjalankan sunnah Nabi, jenggot. Ayo, jenggot. Nah, berjenggot sunnah aja, pang. Sunnah kadija wajib, sunnah. Nah, berjenggot. Rasulullah tuh berjenggot pian. Jadi kita berjenggot dapat pahala. Besi singot pang guru jar. Kayak apa hukumnya? Nah, ulun bahari ingat belajar nih, ingat bahari. Cuma kad ingat lagi ngaran kitabnya apa? Hukum besi singot tuh ada 3. Imma wajibun, wa imma sunnatun, wa imma haramun. Ayo. Hukum besi singot ada 3. 1 wajib, 2 sunnat, 3 haram. Nang wajib besi singot apabila si singotnya menjaga keutuhan rumah tangga. Ujar nyambini, pian bila wani mararap si singot ulun minta talak 3. Umay jenya laki si singot wara masalahnya lo minta talak. Pokoknya jenya bini ulun kada bagaduh muhapian hendak kayak apakah ulun kada peduli, nang penting si singotnya. Mensawat binian ada kayak itu bah ya pai aja. Tapi mah akun cari iki kira ada tak kapit ha. Ada aja bang. Ulun tuh je cinta wan si singot pian. Kan kada cinta lawan orangnya kada, wan si singotnya dan cinta benar. Rupanya karena si singot tuh kalau asa kegenangan nah jalan si singotnya nih rupanya. Nah ini je ulama bila kayak itu kasusnya maka laki besi singot hukumnya wajib. Ada besi singot hukumnya sunat apabila disambat orang pian itu nah jurang bungas besi singot daripada kada. Itu sunat pian besi singot. Pian tuh jurang bila kada besi singot muring seng mana udah muring seng pulang tambahi kada gesah muring jurang pian tuh bila kada besi singot berarti bungas besi singot sunnah hukumnya besi singot. Ada si singot hukumnya haram. Kayak apa kisahnya gitu? Si singot yang mengganggu ketentraman masyarakat. Kok apa guru jar kisahnya? Kisahnya tuh kayak ini nah. Besi singot teh orang nih, tapi kada bisa maharago. Nah, bejibul si singot sinah. Bejubel si singot nah kada kisah baharago kada aruhan duduk aruh makanannya gangan waloh. Nah, makan. Aku aja nang dihiga, aku ampeh makan. Kenapa maka ampeh? Ini nah beri kita di sini nah. Ini ngarannya si singot mengganggu ketentraman masyarakat. Haram kayak itu. Ada ke orang kayak itu kira? Ada, mah kon cari Atau si singot malang-alang tanggung. 3 bilah sebelah kiwa, 3 bilah sebelah kanan. Ini si singot Doraemon ngarannya kayak itu. Jangan besi singot tuh bujur-bujur. Jangan pindah model lah. Allahu Akbar. Marah atau tawa daripada nangis. Ya Allah ya Rabbi. Namun bejanggut hukumnya sunnah. Itu pun dipelihara janggut tuh. Jangan bejanggut sampai ke pusat panjangnya. Apa bejanggut sampai ke pusat jangan. Nah bejanggut kita nih sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak sunnah Nabi pian termasuk bercincin sunnah Nabi. Ada kan musalsal bilubsil khatam. Ada hadis musalsal memakai cincin. Sampai ke Rasulullah sanatnya memakai cincin. Jadi orang yang bercincin hukumnya sunnah. Kayak itu sunnat kita bercincin. Apalagi cincin kita tuh misalnya betimbang. Bagus benar pian mun betimbang. Betimbang misalnya betimbang. Kada betimbang begram kada. Pakai pal-palan. Jadi ada misalnya cincin ini karena timbangan Nabi Yusuf. Itu bila dipurok pian berabut orang betawar wan seorang. Oh jahanda kalian aku jah. Orang menawarkan diri. Inya tak pakai cincin Nabi Yusuf kenanya nih. Tak pakai Nabi Sulaiman lakas sugih pian. Oh tak pakai Nabi Ayub ya penggeringan tak. Nabi Ayub penggeringan kalau sih dia. Tabarong cincin ini timbangannya karena Nabi Ayub omah bila tapurok itu garing, tapurok garing. Oh berarti betuhan lawan cincin nih guru siapa madahkan betuhan lawan cincin?
orang nama ajarkan tuh ulama juga takut nih bubuhan pesantren ada isi timbangannya. Jadi bila cincin tuh ditimbang bagus kah kada kah, biasanya timbang buhannya. Memakai itu niatnya mengambil berkat, kayak itu bukan menuhankan cincin. Kada ada orang menuhankan cincin. Mengambil berkat boleh kada? Boleh, siapa melarang? Sahabat Nabi itu bila Rasulullah imbah baudu bagacak berabut banyu bakas wudunya Rasulullah. Ini ngarannya sahabat mengambil berkat. Bahkan ada yang menyimpan mengambil berkat darah bekamnya Rasulullah di antara para sahabat. Ada, maka kita pun boleh mengambil berkat. Siapa melarang mengambil berkat? Boleh pian. Misalnya ada wali misalnya begunting, lalu rambutnya pian simpan nih mengambil berkat, boleh kada? Boleh. Habib Umar bin Hafiz begunting. Siapa yang kada kenal dengan Habib Umar? Ini ulama yang dimasyhurkan Allah di dunia nih zaman sekarang. Habib Umar tuh begunting, itu rambutnya pasti dibagi-bagi oleh santrinya. Bila tuntung Habib Umar begunting, sudah, wah sekong mengambil berkat rambut wali. Alhamdulillah kita dapat walaupun kita kada ke Hadramaut tapi dapat. Anda melihat pian? Bisa Anda melihat nih di dalam pulpen ulun. Ini ada dalam pulpen. Di sini ada andakannya rambut Habib Umar dengan pasir Ainat, pasirnya Syekh Abu Bakar bin Salim. Itu waktu ulun selesai ceramah, salah satu dari kakak ulun seperguruan, beliau 8 tahun di Darul Mustafa, katanya beliau ikam ni tulak jauh-jauh. Kalau tulak dakwah ni jauh-jauh, di jalan ni macam-macam nang ditamui, supaya ikam selamat dengan sudah ikam pakai mengambil berkat Habib Umar. Nah di sini ada rambutnya Habib Umar, ada terim, ada namanya pasir Ainat. Niat ulun mengambil berkat itu aja. Artinya mudahan berkat rambut wali ini ada nang jahat-jahat kada kawa beparak. Gitu aja niatnya deh. Mengambil berkat boleh kada mengambil berkat? Boleh. Bukan artinya batuhan lawan ini kada. Ada. Mau hendak melihat kena ulun bukakan. Melihat aja bang udah boleh mintanya. Gitu. Ini namanya mengambil berkat. Nah, malam ini jauh ulun tahungkar nah. Raja-rajin kada suah. Kenapakah anginnya malam ini maka tahungkar nih. Tahungkar rahasia perusahaan. Dikira orang pulpen warai ini padahal ada isinya di dalam. Kenapa malam ini maka tasambat tahu lagi toh. Ada kawai, nya sampai wayahnya tasambat dah. Maka ada apa aja niat ada sombong juga, niat daripada menyampaikan kebenaran. Itu artinya boleh mengambil berkat. Nah itu sunnah Nabi digawi supaya kita kawat tetamu Nabi. Sedikit lagi. Yang ketiga, yang tidak bisa melihat wajahku kata Rasulullah, wa man lam yusalli alayya idza dzukirtu baina yadayh. Orang yang tidak mau bersolawat kepadaku tatkala namaku disebut di hadapannya. Allahumma shalli ala Muhammad. Bila mendengar orang menyambat ngaran Nabi Muhammad, inya kada mau bersolawat, ini orang kada pacang kawa melihat Rasulullah. Ingatakan pokoknya bila mendengar ngaran Nabi Muhammad, Allahumma shalli wa sallim alaihi wa ala alihi. Kayak itu aja sudah. Sahuti taruh siapa pahawatnya menyahuti. Menyahuti aja. Ini orang bermaulitan menyahut kada. Ya Rabbi salli ala Muhammad jurang. Ranai menyahut kada berukuh pulang. Camuh lalu ini pembukuan kene. Orang bermaulitan tuh bemandak dulu berokok, ditahani dulu. Kena tuntung habis maulid hanyar berokok. Kayak itu beradab. Ini kada ada tahu orang bermaulitan gak jabul. Ya Nabi salam alaika batis kayak ini pulang. Kada ada lalu beradab pun Rasulullah. Jakanya tuh nang betunduk kah nang kayak ini bujur haja, atau siap gerak kah nang kayak ini bujur haja, atau sambil baamin bujur haja. Ini kada noh mesandar pulang ketaweng matan kada ada beadab lalu lawan Nabi. Orang bila orang masyarakat itu kita para kesandaran minggir sekilan atau 2 kilan pada kesandaran supaya jangan bersandar. Ini bagian daripada adab kita waktu mahallul qiyam, waktu ma'asyraqal, jangan bersandar.
Khawatir kalau kopina kita salah adab lawan Rasulullah. Bebaya basandar ya bisa taguring tak? Nah, taguring. Jakawan apa angin to kada duduk-duduk. Jangan digerak sekong. Kalau kau asyik on Rasulullah. Oh my kawan juga. Sangka baik benar hagi ha. Sangka baik aja. Kalau kayaknya berdapat Rasulullah. Masa kalinya beli besi di sini loh. Enggak apa pahabaran. Kayak itu toh. Jadi bila ada orang bersalawatan tuh disahute, pian diompate kayak itu nah. Nang membawa lagu pulang, lagunya ini lagu-lagu yang normal. Itu maksudnya. Jangan sampai lagu memuji Rasulullah, salawat kepada Rasulullah, lagu-lagu yang sifatnya kurang ajar. Kenapa guru lagu kurang ajar? Ada contohnya. Menjiplak lagu dangdut, tapi lagu dangdutnya oper. Kalau lagu dangdut sifatnya kada oper, boleh-boleh aja. Contohnya lagu sakit gigi, kada apa-apa pian. Daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi ini. Itu dijiplak ke lagu maulid, boleh Nil nabihi tulal mada nasran ala kullil aida, nasran ala kullil aida, ya suruna ayyuftada. Kan masih lembut nih lagunya, bagus-bagus. Lagu duda ada apa-apa, baru sekarang lagunya kan. Jiplak kayak Rasulullah, ya Rasulullah salamun alaik, bagus saja, masih bagus. Atau lagu menunggu misalnya, bagus saja. Nah, kayak apa lagu menunggu tuh ya? Kayak apa lagunya? Lagu menunggu nang, aduh, akan ingat lagi nah. Innal habibal mustafa dzurafati wa dzuwafa. Kan masih lembut lagunya, bagus saja. Nang ini kada bawa lagu syair maulid, lagu si malakama. Ingat lebih lagu si malakama. Buat kalau lagu maulid apa kada camoh. Ini ulun suah tatamu bujuran toh. Ulun penceramahnya bukan maulidan, baca diba lagunya nangin to bayar Rabbi pampana ubahnya. Rabbi pampana bi barkatihim. Ya segong. Camoh lalu lagu. Ada aja ulun nangin bujuran toh, bujuran. Ulun penceramahnya marasain nangka itu. Makanya ulun sampaikan supaya jangan ada nang baca nangka itu. Untung aja pang Rabbi pampak nangin to bawakannya si malakama. Jaka ajan limbaham. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Jasa kau. Apa? Camoh lalu ambacaan lagi. Sawat subuh kena kaum bang kayak itu rame itu bang. Ada. Ada kaum deh. Bang kau subuh isok itu lagunya. Allah. Abis ada nang bukan perang panjang. Napa om jura timas. Aduh, coba jadi camoh lalu nang ini. Maksud ulun tuh nang baik-baik aja lagunya. Janganlah lagu nang kakak itu tuh jangan. Kasihan, jangan. Baca maulid tuh nang nyaman, nang syahdu. Nang sudah dicontohkan oleh ulama-ulama kita. Nah kayak itu tuh nang bagus. Nah jadi bila ada orang membaca ngaran Nabi disahute. Disahuti Allahumma sholli wa sallim alaih wa ala alih, supaya kada buntung salawatnya ditambahi wa ala alih. Namun kada ditambahi wa ala alih jadi salatul batra, salawat buntung. Ibarat manusia kada batangan, kada babatis, kada sempurna. Maka salawat tu bila hendak sempurna, Allahumma sholli wa sallim alaih untuk Rasulullah, tambahi wa ala alih, keluarganya pun dibuati juga supaya jangan buntung. Nah 3 golongan ini apabila termasuk nang 3 segeralah bertobat. Durhaka lawan kuitan, meninggalkan sunnah Nabi, kada mau bersolawat tatkala nama Nabi disebut. Ini orang risikonya kada pacang melihat wajahnya Nabi Muhammad. Abah guru sekumpul menambahkan,
Orang kada pacangkawa melihat Nabi kalau inya ada besi masalah tapa lampang lawan paguruan. Bila ada bisi masalah lawan paguruan, jangan harap bisa bermimpi bertemu Nabi Muhammad SAW, karena guru adalah pintu menuju kepada Nabi Muhammad SAW. Amun katulahan lawan guru, kayak apa nak melihat Rasulullah? Nah itu tambahan dari abah guru sekumpul. Kesimpulannya, orang kada pacangkawa melihat Nabi selama orang itu kababanyakan baisi dosa. Kada pacangkawa melihat Rasulullah. Kesimpulan daripada ceramah yang ulun sampaikan pada malam hari ini, maka melalui peringatan Maulid, ulun memberikan semangat kepada diri ulun seorang dan kepada pian-pian sabarataan agar bisa selama kita hidup ini mimpi bertemu Nabi Muhammad SAW. Dan apa nang menghalangi kita itu tadi, jauhi, jangan sampai digawi wani wan kuitan, meninggalkan sunnah Nabi, kada bersalawat tatkala nama Nabi disebut, wani lawan paguruan, kebanyakan dosa. Jauhi itu berataan supaya kita bisa mendapatkan mimpi bertemu Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan berkat majlis yang mulia pada malam hari ini, Allah Ta'ala ampuni semua dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat dimanapun berada. Mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan umur kita di dalam ketaatan. Allah Ta'ala sehatkan badan kita zahiran wa batinan. Allah Ta'ala luaskan rezeki kita yang halal, kada lapah mencarinya, kada lapah mendapatinya. Mudah-mudahan Allah jadikan anak cucu kita saleh salehah, manfaat dunia sampai akhirat. Allah jadikan kita berataan selamat dunia sampai akhirat, selamat daripada fitnah zaman, fitnah syaitan. Mudah-mudahan kita berataan, ya Allah, kami jangan Engkau wafatkan kami kecuali sudah bertemu dengan Nabi Muhammad. Ya Allah, berkat majlis malam hari ini, jangan Engkau matikan kami kecuali kami sudah bermimpi bertemu Nabi Muhammad. Jangan Engkau matikan kami kecuali kami sudah memandang wajah mulianya Nabi Muhammad. Jangan Engkau matikan kami ya Rabb kecuali Rasulullah mendatangi kami untuk membimbing kalimat la ilaha illallah kepada kami. Akhirnya ya Rabb, kami memohon kepada Engkau berkat majlis malam hari ini, mudah-mudahan Engkau kumpulkan kami sabarataan bersama Nabi Muhammad SAW di dalam surgamu. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf, minta ridha, minta halal atas segala kekurangan dan kekhilafan. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.